Tohi ʻa Luke, vahe ʻuluaki, 26 e veesi ki hono 38, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea ʻi hono ono māhina, naʻe fekau mei he ʻOtua ʻa e ʻāngelo ko Kepaleli ki he kolo ʻo Kāleli, naʻe hingoa ko Nāsaleti, ke ne ʻalu ki ha tāupoʻou naʻe koloʻi ki ha tangata ʻi he hako ʻo Tēvita naʻe hingoa ko Siosefa. Pea ko e hingoa ʻo e taʻahine ko Mele. Pea ʻi heʻene aʻu atu kiate ia, naʻa ne pehē, Siʻoto ʻofa, siʻoto ʻofa, ʻa koe kuo ʻofeina, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki. Pea mou tāfuʻua ia ʻi he lea ni, ʻo ne fifili pe fou fēfē, fakafēfē ʻa e fetapa ni. Pea pehē ange ʻe he ʻāngelo, ʻE Mele, ʻoua te ke manavahē, he kuo ke taʻimālie mei he ʻOtua. Pea ko eni, te ke tuʻituʻia, pea te ke ʻaloʻi ha tama, pea te ke fakahingoa ia ko Sīsū. Pea ʻe hoko ko e lahi ʻa e tokotaha ko ia, pea ʻe lau ia ko e ʻAlo ʻo e ʻEiki Taupotu. Pea ʻe foaki kiate ia ʻe he ʻEiki ko e ʻOtua ʻa e taloni ʻo ʻene kui ko Tēvita. Pea te ne tuʻi ki he hako ʻo Sēkope ʻo lauikuonga, pea ko ʻene pule ʻe ʻikai ngata. Pea pehē ʻe Mele ki he ʻāngelo, ʻE hoko fēfē ia, he ʻoku teʻeki te u ʻilo ha tangata? Pea tali ʻe he ʻāngelo kiate ia ʻo pehē, ʻE hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate koe, pea ʻe fakamalumalu koe ʻe he māfimafi ʻo e ʻEiki Taupotu. Pea ko ia ʻe ui ʻa e hako tapu te ke fāʻeleʻi ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea vakai, ko ʻIlisapesi ko ho kāinga, kuo tuʻituʻia mo ia ha tama, ka kuo motuʻa. Pea ko hono ono māhina eni, ʻo ia naʻe lau ko e paʻa, he ʻoku ʻikai ha foʻi folofola ʻa e ʻOtua ʻe taʻemalava. Pea pehē ʻe Mele, Ko au eni ko e kaunanga ʻa e ʻEiki, ke hoko mai kiate au ʻo hangē ko hoʻo meʻa. Pea ʻalu ʻa e ʻāngelo pea meiate ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e kiʻi kaveinga ʻoku ou ʻomai ke poupou ki he lēsoni ʻo e malanga ʻo e efiafi ko eni, pehē mai, Teuteu mo ke ʻAmanaki. Teuteu mo ke ʻAmanaki. Veesi malanga ko e ʻa Luke vahe ʻuluaki veesi 38, konga kimuʻa pehē mai, Ko au eni ko e kaunanga ʻa e ʻOtua, ke hoko mai kiate au ʻo hangē ko hoʻo meʻa. Veesi malanga ia Luke vahe ʻuluaki veesi 38. Ko au eni ko e kaunanga ʻa e ʻOtua, ke hoko mai kiate au ʻo hangē ko hoʻo meʻa. Kaveinga, Teuteu mo ke ʻAmanaki. Kuo tau aʻu mai ki he faʻahitaʻu ʻo e Kilisimasi. Ko e taimi eni ʻo e fakafiefia, ko e taimi eni ʻo e maʻalali. ʻOku longolongo kātoanga ʻoku tau pē ʻi he siasi, ʻi he ngaahi fonua, ʻi he feituʻu pē. ʻOku nau teuteu kātoanga pē he ngaahi ʻaho ni ke fakamanatu ʻa e ʻaho Kilisimasi. Pea ʻoku taau mo kitaua ke ta fakatokangaʻi ʻa e tuʻunga ʻo e ʻaho. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai e ngaahi teuteu ʻoku tau fai. Tau hanga teuteu ʻa e ngaahi meʻaʻofa. Tau hanga teuteu hotau ngaahi ʻapi. Hangē ko ia pau ka ko e faifekau ʻa Heli, mahalo takitaha fuʻu pini veve ʻo maʻapi. ʻE teuteu ʻo maʻapi ki he Kilisimasi ke ʻave ʻa e veve ko ē ka. Ko e konga ia ʻo e teuteu, ʻa e ngaahi teuteu ʻoku tau fai. Ko hono fakaloloma ko e ngaahi teuteu ʻe niʻihi ʻoku tau fai. ʻOku tau hanga ʻai e ngaahi fuʻu meʻaʻofa, kofukofu ʻaki e pepa ngingila pea fakaʻofoʻofa. Ke fakapūlouʻi ʻaki ʻa ʻeta fekai ʻo ʻeta laumālie mo ʻeta feilaulau. Ko e tāpuaki ʻoku tau ʻinasi ai he ʻaho ni, ko ʻetau kei ʻinasi ʻi heʻene kelesi pea mo ʻene peesi. ʻOku mahuʻinga ke tau hanga fakatokangaʻi ange ʻa e moʻui ʻa Mele. Ke tau sio ki he moʻui ʻa Mele. ʻI he Tohi Tapu ʻoku ʻikai ke talanoa ʻa e Tohi Tapu ia ko e hā e ʻuhinga naʻe hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo fili ʻa Mele ke hoko mai ai ʻo ʻai kakano ai ʻa e ʻAlo. Ko e meʻa pē ʻoku talanoa ki ai e folofola he ʻaho ni, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamalumalu ʻa Mele. ʻI he kuonga ko eni naʻe ʻi ai pē, naʻe tokolahi pē ʻa e kau tāupoʻou, ʻa e kau fefine hangē ko Mele, naʻe tokolahi pē ʻa e kau tāupoʻou. Pea he konga ko eni, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha mahuʻinga ia ʻo e kakai fefine he taimi ko eni. Kae ʻoua leva kuo nau maʻu husepāniti. Pea lava leva ke ʻi ai hanau mahuʻinga ʻi he anga ʻenau nofo pea mo ʻenau fokotuʻutuʻu ʻi he society. Kapau he ʻikai ke mali e fefine ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano tuʻunga. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi ko e kau taukei folofola kimoutolu, lolotonga eni ʻoku māhina ono ʻa ʻElisapesi. Ko e ʻāngelo tatau pē ko Kepaleli ko ē naʻe hā ko ē kia Mele, ʻāngelo tatau pē naʻe hā ko ē kia Sakalaia. ʻO talaange ko ē kia Sakalaia, ʻo fakahā kia Sakalaia, ʻe fāʻeleʻi ʻe ʻElisapesi ʻa Sione Papitaiso. Lava eni e māhina ono pea hā e ʻāngelo kia Sakalaia, hā e ʻāngelo kia Mele. ʻO fakahā ki ai ʻa e ongoongo ko eni ʻo e ʻaho ni. Tau sio pea tau vakai pe ko e hā e tuʻunga ʻa Mele naʻe tō ai moʻona e tāpuaki. Misiteli ia ke tau moʻui. Ko e hā e tāpuaki ʻoku ta teuteu ke ta maʻu ʻe kitaua? Ko e tāpuaki ʻoku ʻikai ke tuku fakaholo. ʻOku ʻikai ke tuku fakaholo e tāpuaki ia. Ke pehē ko e tuʻunga ʻoku maʻu ʻe he tamai ko e faifekau ka ʻe haʻu ai pē tāpuaki ʻe he tamai ʻo. Ko e tāpuaki naʻe ʻinasi ʻa Mele ia, naʻe ʻikai ke ʻuhinga ko hono tuʻunga. Hangē ko e vahevahe ko ē ʻoku fai, ko e tāpuaki ko ē naʻe ʻinasi ʻa Mele, ko e fakamalumalu pē ʻa e ʻOtua ia pea mo hono finangalo, ʻe hoko mai ia. Ko e fekau ia pea mo e moʻoni ʻoku ʻomai kiate kitautolu he efiafi ko eni. ʻOku ʻikai pē mahuʻinga ia ʻo e kakai fefine. Pe ʻoku ʻi ai ha tuʻunga pe ʻoku nau tuʻunga pe ʻikai, ka ʻoku nau nofo ki he ʻEiki. ʻOku ʻi ai honau ngaahi tuʻunga ʻonautolu. Ka ʻoku malava pē ke nau fai ʻenautolu finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOku ou tui, ko e tangutu mai ʻa e Kingdom Advance ʻa e ʻaho ni ʻoku fele ʻa e Mele ʻi loto. Ko ʻetau fakaʻamu ia ke tau hoko, ke mou hoko kotoa pē ko e kau Mele ʻa e siʻi ngaahi faʻē. Fakaʻamu ke teuʻi ʻetau moʻui, ko e hā ko e teu ʻo e ʻaho. Teuteu mo ke ʻamanaki. Ko e tali ʻa Mele, mālie e tali ʻa Mele. Ko au eni ko e kaunanga ʻo e ʻOtua ke ke hoko mai ʻo hangē ko hoʻo meʻa. Ko e tali ʻa e, ko e lea ʻa e tokotaha maau. Tokotaha fakatōkilalo. ʻOsi lava ʻene teuteu ʻana ia. Naʻe ʻikai ʻamanaki ia ʻe hoko mai ʻa e tāpuaki ko eni, pe naʻe ʻikai ʻamanaki ia ʻe hoko mai ʻa e meʻaʻofa ko eni kiate ia. Ka ko e lea ko e tō ia mei he tokotaha kuo ʻosi maau. ʻOku ou kole fakamolemole pē kapau te u aʻu atu ki he malanga ʻo e uike kuo ʻosi ʻo kau mai ko ē he malanga, ko e tuʻu ko e ʻEiki pē. Hangē ko e hiva pea mo e ngāue, pea mo e ʻekisini ʻoku fai he fānau, you make me strong. Fakaʻamu ke teuʻi pē ʻetau moʻui, ʻetau teu, ʻetau tali ʻa e ʻaloʻi, ʻa e ʻaloʻi ʻetau moʻui. ʻOku ou tui ko kinautolu ko ē ʻoku lava atu ki he gym, ʻo fakamālohi sino ke toe kiʻi fefeka mo kiʻi fuofua lahi ange ko ē ʻa e sino. ʻIkai ke kau he teuteu ko e fanga. Ko kinautolu ko ē ʻoku nau lava atu ē, ki fale kosi ko ē, ʻo kiʻi fakakelokelo, ʻikai ke kau he teuteu ko e fanga. Ko e teuteu ko ē, ko e ngaahi meʻa muna. Ko e teuteu ko ē ʻoku tokanga ko ē ki ai, ʻa e teuteu ko ē ʻo e loto. Kapau naʻa mou fanongo ki heʻetau worship, ʻo aʻu mai ki he ʻIlo ia ʻe tuʻa mo meʻa kalasi ʻe nautolu. Mate mo lele hono te mou sio he ngaahi fuʻu fale ko ē ʻoku fakaʻofoʻofa ko ē fakatalu. Te u ngāueʻaki e foʻi lea fakapapālangi ka ʻoku ʻikai ke fuʻu ngaahi ʻilo ʻo fale. ʻOku ʻosi ʻai ʻo renovate. ʻI tuʻa pea mo loto. Pea ngā ka lava ke hiki hono mahuʻinga he māketi, ke maʻu e mahuʻinga ko ē ʻoku maʻu ʻolunga. Pea ko e fakaʻamu ia pea mo e malanga ʻoku toʻotoʻo mai he efiafi ko eni, kiʻi renovate kitaua. Kiʻi teuʻi kitaua ke hoko ke tatali e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua. He kapau he ʻikai ke renovate kitaua, ʻikai ke ta maʻu ʻe taua e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua. Nau valivali ka mo e make-up ʻoku nau pita. Te u kiʻi afe hake ke ta fakahā mai e foʻi lea ko eni ʻoku ngāueʻaki kuo mo e ka renovate. Ko e taimi ko ē ʻoku nau ngāueʻaki e renovate, ʻoku nau renovate ʻa tuʻa mo loto. Ka lava ke maʻu e full price ko ē. Pea pehē pē fakaʻamu pea mo e kole kiate koe pea mo au he ʻaho ni. ʻOua naʻa ngata pē hoʻo hanga renovate ʻa tuʻa ka renovate foki pea mo loto. He ko e meʻa ia ʻoku fie ʻafio ai ʻa e ʻOtua. Talanoa ki ai e worship he ʻaho ni, ko kitautolu ko hono fale, ko kitautolu ko hono temipale. Ka ko e ʻaloʻi pē mo e ʻamanaki, ka ko e meʻaʻofa ko eni ʻoku tau teuteu ke tau tali ʻi he ʻaho Kilisimasi. ʻOku fiemaʻu ke ʻaloʻi ia ki ha loto ʻoku maʻa. ʻOku ou tui ʻi he ʻaho ni talamai ʻe hota faʻahinga ʻi loto ʻo te tokanga mai ko e maʻa ko e loto. Fakamolemole ange, fakamolemole ange kapau tuku mai hono loto ʻoku maʻa. ʻOku ou tui mai ko e tama ia ke fakatuku ki maʻa. ʻI fakamolemole pē ko e puipui pē fakamolemole. Ko e lea ko eni, ko e lea mei he aʻusia, hangē ko e vahevahe malanga ʻi he talitali efiafi. Ko e moʻui, he ko e moʻui, he ko e lau e folofola pea mo e fekau ʻo e ʻaho ni. ʻOku lahi e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke fakafoʻou ia he moʻui, hangē ko e malanga ko ē kuo ʻosi. Fiemaʻu ke fakafoʻou ia. Ko ʻeta palopalema mo ʻeta tōnounoua. Ko ʻeta toe nofo ʻo fakasio ʻoku fēfē hono renovate ʻo ʻeta kaungāʻapi. Ke ta sio, ʻō, Soaku, ko e kāpeti motuʻa pē, ke fakamuʻa ki he loto, ko e kāpeti motuʻa, kāpeti foʻou. Sio pē koe, pea ta renovate pē. Te ke sio koe ki he ava ko ē, ʻa e puipui, ta ko ē, ʻoku ava pē mo puipui, ʻo, ko e ava e sio. Tau tautolu. Ko e fakaʻamu ia pea mo e pole ʻo e ʻaho ko ē. Ka ʻamanaki ke tau tali ʻa e meʻaʻofa. He kapau he ʻikai ke tau hanga fakafoʻou hotau loto, ʻe ʻaloʻi hotau fakamoʻui ʻa e ʻAfiona ʻIlomani. Ko koe pea mo au, ʻikai ke ta fakaʻamu ke ʻaloʻi hotau fakamoʻui ʻa e ʻAfiona ʻIlomani. ʻOsi, ta poto pē ta talanoa ai ʻo ʻosi. Ko e tuʻu ko eni ʻaloʻi ia hoku loto, kuo ʻosi maʻa hoku loto ʻoku ia. Maʻa pē ko e taimi. Ko e tahu ʻe tui ko e tau ʻe fuku. Fiemaʻu ke ta ʻomi ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua naʻe fakamalumalu ko eni ʻa Mele. Ko e Laumālie pē ʻo e ʻOtua te ne lau. ʻIkai te u lava ia. He ko ia naʻe talanoa ki ai e malanga ko ē, ko ia ʻoku ne fai hotau fakafoʻou. Ko e fakafoʻou ko ia te ne hanga ʻo toʻo e ngaahi meʻa kotoa pē, ʻoku ʻikai ke hoa mo taau mo e fakatoka. Ko e pole kiate kimoutolu he efiafi ni kau Kalisitiane. Mo e siasi. ʻOku ou tui ʻoku lahi e ngaahi meʻaʻofa ia ʻoku tau ʻosi teuteu ʻe taua. ʻOku fai ʻeta teuteu ʻa taua ia ʻi he meʻaʻofa. Pehē he niʻihi, ko e folau, kiʻi folau atu ki hē, kiʻi folau ki hē. Ko e meʻa ia ʻe fakanonga ai, ko e meʻa ia te ne maʻu ai e meʻaʻofa ʻo e Kilisimasi. ʻIkai. ʻIkai te ke maʻu ia ʻe koe. Kuo pau ke ke hanga koe ʻo ʻilo, kuo pau ke ke hanga koe ʻo aʻusia ʻa e nunuʻa ʻo e ʻaiʻanga kai ʻo e manu ka lava ke ke ʻilo ia mahuʻinga ʻo e Kilisimasi. Kuo pau ke ke hanga taua ʻo ʻilo ia ʻa e ʻaiʻanga kai. He ka ʻikai, ʻe noa pē Kilisimasi kiate kitaua. Te ta hangē kitaua ko e ngaahi kaungā fononga ko ē, ʻosi teuteu e kiʻi foʻi hina kava ia ke fakavela ia ki he Kilisimasi. Teuteu. ʻOku toe toka kiʻi mai palopalema ke lea. Ko e teuteu ko ē pea mo e ʻamanaki ʻoku ou ko e tali ka. ʻIkai ke ta fakatatali ke hoko mai. Ko e ʻaho ni ʻoku tau kau fakataha pē pea mo Mele, ko e tāpuaki ko eni ʻo Mele. ʻOsi maʻu ko au eni ko e kaunanga ʻa e ʻOtua. ʻE hoko mai hangē ko hoʻo meʻa. Manatuʻi ko e haʻu e ʻaho ni mahe ke te tatali. Ka leva ke te fai fakafoʻou mo e loto ʻEiki ke te tatali. Ko ʻene hoko mai mana ko e ʻaho ni maʻu ʻikai ʻo ʻosi. ʻO tō mo ia. ʻIkai te lava ia. ʻIkai te lava ko te fakafoʻou e taimi. Ko eni pē faingamālie ke meʻa ʻaho ni ʻo aʻu ki he ʻaho 25. ʻA e ʻaho ia ʻoku hifo ʻaki mai ai hotau Fakamoʻui. Toka mai hotau loto. Ta teuteu mo ta ʻamanaki. Ko e tokotaha ko ia ʻoku ta ʻamanaki ai, te ne ʻomi pē ia fuʻu fiefia. Fiefia ai ho loto, fiefia ai ho fāmili, fiefia ai siasi, fiefia ai ho kaungā fononga. He kapau he ʻikai ke tatali ʻa e meʻaʻofa ko eni ʻi hotau loto. He kapau he ʻikai ke feʻunga, ke taau hotau loto ke tatali ʻa e meʻaʻofa ko eni, te ta fononga pē pea mo e palopalema, ta ʻunu ʻa e taʻu. Toe hoko mai pē Kilisimasi ʻi he taʻu kahaʻu, ʻoku teʻeki ai pē ke fakafoʻou hotau loto. Ko e fakaʻamu pea mo e pole pea mo e ui kiate kimoutolu kau Kalisitiane ʻi he efiafi ko eni. Ka toka mai hotau loto. Ko e meʻaʻofa ʻoku ta ʻamanaki ai, ko e meʻaʻofa ko ia. ʻIkai ke lava ke u hanga fakamatala ʻa e meʻaʻofa ko ia. Ko e meʻaʻofa ia ko ia te maʻu ai ʻa e tangata.